Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Bugün programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve kelecek bölügimizde Qırım etrafında çeşit türlü meselelerni muzakere etecekmiz. Bazıları ukrain informatsion saasında ve meydanında köterilmey. Onıñ içün bizim borcumız bu meselelerni kötermege ve bu studiyada bu meselelerni laf etmege. Biz olmasaq, kim öyle olsa? Şu sebepten studiyamıznıñ musafirini taqdim etmege azırım. Qırımtatar Milliy Meclis azası Riza bey Şevkiyev. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Aleyküm selâm. Bayram şerifleriñiz hayırlı olsun eñ başta. Allah razı olsun, sizge de şay olsun. Belki halqımıznı da hayırlamaq istersiz. Hayırlı Oraza bayramlar olsun. Cümlemizge. Demek, keliñiz, böyle sualni muzakere etmege başlayıq. Sual bir, Ükümetniñ Qırım boyunca strategiyası mevcutmı? Çünki tünevin bizim studiyamızda Ukraina Tış işleri naziri Dmitriy Kuleba bulunğan edi ve aynen bu sualni onı Prime programmasında Ayder Mujdabayev seslendirdi. Ve teklif etem şimdi Kulebanıñ cevabını diñlemege. Довгий час дійсно нічого на цьому напрямі не відбувалося. Зараз речі заворушилися, і там я вже щось в РНБО ми поговорили, там ми з Міністерством реінтеграції територій окупованих поговорили. Я коли став міністром, то буквально, здається, на другий чи третій день покликав до себе із своїх відповідних співробітників і сказав: мене цікавлять наше бачення деокупації Криму. Це має бути у нас цей документ під рукою. Вони почали його писати, написали. Зараз він у мене на столі, я його читаю. Це такий там не одна сторінка тексту. Dep ayttı Kuleba. Demek, onıñ aytqanına köre, olar işğal etilgen sualler boyunca nazirliknen de muzakere etkenler, RNBOnen de muzakere etkenler ve atta onıñ masasına endi onıñ çalışan hadimleri böyle bir malümatnı ketirgen, yazğanlar strategiya boyunca. Faqat, siziñce, kerekmi beklemege böyle strategiyanı, çünki endi altı yıldan berli bekleymiz, bu da beş yılğa çozulmazmı? Strategiya azırlanmaq kerek, ebet, çoqtan beri o azır olmaq kerek edi. Yazıq ki, bizim taraftan da, Meclis taraftan da bir strategiya becermedik yazıp çıqarmağa. Fikirlerimiz bar, amma böyle temelli kâğıt üstüne yazıp çıqarmağa, seslendirmege onı becermedik daa ale. Belkim de bu strategiya bizden başlamaq kerek başta. Çünki biz tamır halq, Bizden yahşı bu strategiyanı kimse yapıp yazıp olmaz, becerip olmaz. Meselâ, er kes bu strategiyağa baqqanda tüşünedir, ekonomik sanktsiyaların, meselâ, nasıl olacaq, cenk olacaqmı, cenknen, küçnen alayıqmı, qaytarayıqmı ya küçsüz, başqa nelerden, amma tamır halq seslendirilmey. Ya tamır halq bar. Mına bazı politiklerni diñleyim, pravitelstvo v nasıl deyler? Ekzili. Ekzili yapmaq kerek. Ana. Da, bunı da laf etermiz. Da, yahşı, oña kelsek. Kerek, amma yana tamır halq. Tamır halqtan başlamaq kerek. Bütün işimiz birinci başlamaq kerek bu Konstitutsiya deñişmeler qoymağa, ondan soñ bu suallerge Qırımnı boşatmaq baqmaq kerek, tamır halqnıñ avtonomiyasın topraqları nasıl etip boşatmağa. Şu ara bizge yardımcı ola tek Ukraina topraqlarını coyğanın degil de, daa bütün dünya boyunca tamırlı halqnıñ avtonomiyasın, ükümetin qorçalamaq. Bu da bir ortağa çıqacaq. Ya keliñiz mına tüşüneyik, misal olaraq, böyle bir strategiya tizilse edi, olsa edi. İlk böyle onıñ punktları siziñ tüşünceñizge köre ne olmaq kerek, ne yazılı olmaq kerek? Yani siz nasıl köresiñiz bu vesiqanı? Mına şey, lafım başlağan kibi, birincide, Konstitutsiyağa, Anayasaqta bu deñişmeler yapmaq, qoymaq kerek. Qırım tatar halqınıñ natsionalno-territorialnaya avtonomiya deyim, Milliy territorial muhtariyet. E, olmaq kerek, o birinci. Ekinci de, mümkün daa bir adımlar yapmağa, meselâ, kadr taraftan baqmaq kerek. Qırımtatar halqı içinde çoq bizim halqçı oquğan adamlar bar. Olar çoqusı qaldı Qırımda. Eger olarnı çağırtıp bir işler berip başlasaq, olarnı da çalıştırmağa kerek, olarnıñ potentsialın potentsialların qullanmaq kerekmiz, unutmayı. A qayda bu insanlar, barmı olar, qaydalılar? Qırımda barlar. Eger mından bir adımlar yapılsa, eger mından bir seslendirilse, andan o adamlar tapılırlar, isterler kelip çalışmağa, iştirak etmege bu bu meseleni çezmek içün. Bu birinci. Ekinci, ebet, ekonomik sanktsiyaların devamı etmek kerek. Cenk ten epsimiz saqınamız, biz de saqınamız. Bizim halqımız Qırımda, anda cenk başlasa, halqımıznı coymaq mümkün. Cenksiz, ekonomik taraftan sanktsiya, amma sanktsiyalarnı keskinletmek kerek. Sanktsiyalarnı yapmaq içün anda da Amerika, Avropa bir masağa toplaşıp, bir özleri bir sanktsion strategiyasını yapmaq kerekler. Qaysı ükümet ne becerecek Rusiyanı asla toqtatmaq içün? Qaysı ükümet ne becerecek? Eger qaysı bir ükümet aytsa, men bunı beceremem, çünki menim para, finans tarafım, ekonomik tarafım yıqıq, amma becermek kerek. Meselâ, biri Rusiyadan uran ala atom elektrostantsiyağa. O, men toqtatsam, bu, men elektriksiz qalacam, ne yapayıq, dey. Oña deycekler, sen becer, andan almacañ, biz saña yardım eterik, para bererik, çoq yardımnen sen alırsıñ başqa ükümetten, ekonomik tarafıñ bek yıqılmağay. Bu bir-birine qol tutup, bu ekonomik sanktsiyaların basqın yapsalar, men belesem, soñ bir bir nege kelir edik, bir sırağa kelir edik. Misal olaraq, keliñiz tasavvur etelim, böyle bir strategiyanı tizdiler, e, böyle bir vesiqa endi mevcut, bar, yazılğan. Soñ, bundan soñra ne kelmeli, ne olmalı? Yahşı, vesiqa azırladıq, bar, mına bu strategiya deymiz. Oña köre riayet etecekmizmi, ne olacaq bundan soñra? O anda kerek cıymağa bir bir ploşçadka deyim ki, ya da sluşaniye, men böyle söz canlandırayım, diñlemek, Budapeşt memorandumnı nasıl becereler ükümetler, onı imzalağan ükümetler, diñlemek. Amerikanı diñlemek kerek, Velikobritaniyanı, Ukrainanı, ebet, Rusiyanı da. Bu diñletüvge bütün ükümetler iştirak etmek kerekler. Onı diñlegen soñ, endi belli, Rusiye agressor. O, birinci bu Budapeşt memorandumını becermedi, yerine ketirmedi. Ana ondan başlap bu OONda sanktsiyalarnı böle-böle yapıp, bu strategiyanı, bu milletni, toqtañ, men mesele avtonomiyanı ondan evel yapmaq kerek Ukrainanen, Ondan evel, amma strategiya, etot, sanktsiyalarnı bir birleştirip basqın yapmağa, bu, men belesem, bir OONda yapılmaq mümkün. Ebet, bu qolaylı iş degil, amma da anda da Rusiye da qarışacaq, ayaq çalacaq, no yana da Çoqluqnen bir laf çıqmaq kerek dünyada. Şimdi böyle eñ çoq muzakere etilgen meseleler sırasında, elbette ki, Qırım boyunca, bu Qırım suali boyunca halqara meydanda bir böyle meydannıñ tizilmesi. Ve bu aqta aslında bu peregovornıy, yani böyle añlaşma, muzakere formatında Rusiye iştirak etecekmi ve Qırım boyunca nasıl böyle bir format olacaq sualini tünevin Tış işleri naziri Dmitriy Kulebağa da berildi ve o böyle cevap bergen, keliñiz diñleyik ve bu meseleni da muzakere eteyik. Ми в МЗС зараз працюємо над тим, щоб такий формат придумати. І внести його на розгляд президента. Інше питання, що можна формат придумати, але ще треба залучити в нього потрібних учасників. Ми Як маємо окуповані розуміти, території. що будь-який формат щодо Кри-, переговорний формат щодо Криму, такий от спеціалізований, така платформа не буде включати Росію, тому що вона просто відмовиться брати в ній участь. Eger Rusiye misal olaraq Qırım boyunca bu kibi muzakerelerde iştirak etmese, siziñce, böyle formatnıñ tizilmesiniñ manası barmı? Yahşı, eger Rusiye olmasa, kim da olacaq anda? Daa belli Kimni degil, daa köreli? belli degil. Ebet, Rusiyenen bu körüşüvler, añlaşmalar bir ne fayda ketirmedi. Çünki siz bilesiz, Rusiye Qırım meselesi açılsa, red ete bu meseleni. O birinciden, onı başlağanda Qırım içün laf olmasın dep, masağa yumruq taşlay, bitti, toqtata bu lafnı. Ebet, öyle aytqan soñ, onen ne kerek bir masağa oturıp laf etmege? İç de keregi yoq. Keregi yoq. Eger o aytsa, biz azırmız Qırım içün laf etmege, o zaman mümkün oturmağa, laf etmege, soramağa, ne isteysiñ sen, meselâ, istegiñi ayt, Qırımnı qaytarasıñ, Donbassta çıqasıñ, istegiñi ayt, aytsın istegin. Soñ isteklerini aytsa, o zaman bu dünya ükümetleri bir aqıl tanışıp baqacaqlar, nelerin çezip olarlar, nasıl çezmek mümkün, belki bir yolun taparlar. Amma o şart qoysa, Qırım lafını toqtatıñ degende, onen laf etmege keregi de yoq. Peki Rusiye olmasa, misal olaraq, böyle muzakereler formatında, onsız bu muzakerelerni yürsetmek mümkünmi? Rusiyesiz. Onsuz, onsuz mümkün, ebet, onsuz er zaman onsuz kerek oturmağa. Faydası Bu, olacaqmı yoqsa? Ekonomik sanktsiyalarnı laf etmege, nasıl çezmek kerek laf etmege mümkün, ebet, kerek. Misal olaraq, mümkün Gaagada böyle bir formatnı tizmege ve Rusiyege sanktsion rejimniñ daa da böyle küçleştirilmesi içün böyle mehanizmlerni işlep çıqarmağa. Ebet, olur. Gaagada tek bu demokratik ükümetler bir toplaşmağa, bir yer tapıp, razı olıp, bir yerge toplaşsınlar, laf etsinler, ebet. Yahşı, baqıñız, biz siznen laf etemiz, işte, Rusiyeniñ istekleri ya da istek olmağanlarını şimdi laf etemiz, çünki olar bunı açıq ve aşikâr şekilde er daim beyan eteler zaten, yani Qırım meselelerini muzakere etmege istemegenleri. Faqat, siziñ tüşünceñizge köre, Ukraina akimiyeti, şimdiki Ukraina ükümeti bu meseleni böyle bir yañı formatqa çıqarmağa ve muzakere etmege azırmı? Biz azırmızmı? Men o qadarlıq bilmem, Ukraina degende o Ükümeti. Ükümeti, bu prezident ya olarnıñ komandaları, amma olar azır olmaq kerekler. Añlamaq kerekler Rusiyeniñ bu laf, qonuşmalardan faydası olmağanın. Amma nasıl özlerini alıp barırlar, mına diñleymiz, ebet, ministrlerin, bakanların diñleymiz. Olar da oña, ğaliba, kelişe, tayanalar Rusiyasız baqılmağa bu suallerni. Onıñ içün olmaq mümkün. Amma bizim taraftan da az bir şey özümizniñ fikirimizni bildirmek kerekmiz. Bir meclis qararını çıqarıp, ükümetke bermek kerekmiz. Tamır halqnıñ fikiri böyledir dep, oña baqsınlar da, bir adım yapacaq olsalar, bu bizim fikirimizni ögrenip qullansınlar. Ya şimdi, şimdiki ükümet, Ukraina ükümeti qırımtatar temsiliy organınen nasıl dialognı qura? Böyle bir yollarnı endi taptılarmı, dialog yollarını? Dialog yollarını bir başladıq. 18 mayısta prezidentnen körüştik. O bizge taziye bildirdi. Bir-eki suallerni qoydıq ortasına. O, bir iş gruppasını yapayıq dedi. Bekleymiz, biz ümüt ettik, meselâ, bir aftaçe o iş gruppası tüzülmek kerek, çalışmaq kerek. Amma endi keçti bir Bugün afta. endi o yedi kün de keçti, daa tüzülmedi. Ebet, bir qaç künler mümkün anda bu zamanlarda keçmege. Ana, ümüt etemiz, ana, bu aynıñ soñuna endi bir bir şeyler olmaq kerek de, bu iş gruppası mutlaqa çalışmaq kerek. İçine de bizim Qırımtatar Milliy Meclis azaları olmaq kerek ve başqa bizim qırımtatar vatandaşlarımıznen beraber çalışmaq kerekmiz. Men ne içün sorayım, böyle dialog barmı, yoqmı? Çünki mında, qıta Ukrainada Qırım meselesi ile yanğan, tutuşqan böyle yekâne de dep aytmaq mümkün, organlardan bu temsiliy organ, yani Qırımtatar Milliy Meclisi ve mında bulunğan qırımtatarlar, ki siz bilesiz, zaten bularnı er kes ayta, eger mında qırımtatarlar olmasa edi, Qırım meselesi asıl da belki de, degil çetke, asıl da yoq olur edi. Ve press-konferentsiya ötkerdi de prezident Zelenskıy, siz baqqandırsıñız, ve bu press-konferentsiya devamında sadece ilk bir kere Qırım suali seslendirildi, o da zaten ATR telekanalınıñ mühbiri tarafından, yani men taraftan. Ve Zelenskıy bu mesele devamında tünevin Dmitriy Kuleba ayttı ki, jurnalistler Qırım aqqında unutmamalı ve jurnalistlerni Qırımnı unutmamağa çağırdı. Böyle ayttı, diñleyik. Це велика проблема українського суспільства і української журналістики. І я, користуючись ефіром, хочу звернутися до українських журналістів. Пишіть про Крим, говоріть про Крим, знімайте сюжети про Крим. Тому що коли ви думаєте, що лише держава цим має займатися Кримом і тримати постійно Крим в порядку денному, то ви помиляєтеся. Це задача нашого суспільства. Тому що ми почнемо втрачати в Крим в той момент, коли ми перестанемо про нього говорити. Ne içün böyle ola ki, Qırım meselesi, ne yazıq ki, böyle çetke çekile? Yani siz, belki de, çetke çekilmey, siziñ fikriñizce? Yoq, men de sayam, Qırım meselesi çetke çekilgeni duyam. Birinci özüme men özümi bir aytam, ebet, yañı prezident keldi, çoq şey işlerni bilmey, ögrene, informatsiyalar, komandasını deñiştire, de biri kelişmey, de biri hata yapa, odan bütün suallerni bir qolğa alıp çalıştırıp olmay, becerip olmay. Beceriksizlik bar prezidentte, dep öyle sayam. Amma Qırımnı unutmağay, onıñ içün bar bizler barmız, bizler aqılına tüşürmek kerekmiz. Bizim çet ükümetlerde dostlarımız, tarafdarlarımız bar, olar da aqılına tüşürmek kerekler, Qırım unutılmağay. Bizim deputatlarımız bar, bizim deputat, üç deputatımız bar, olarnıñ özleriniñ fraktsiyaları bar, olar, o eki fraktsiya da Qırımnı unutmayıq, Qırım içün dava eteler, olar kötermek kerek. Ana, beraberlikten er zaman bu sual birinci, aman-aman birinci olmaq kerek. Amma bular, siz çoq doğru ve çoq dülber aytasız. Bu böyle lozunglar içün çoq güzel sözler. Faqat amelge alsaq bu işni, mına unutmamaq kerekmiz, kötermek kerekmiz meseleni Yuqarı Şurada, anda-mında ve ilâhre, bu çoq güzel sözler. Faqat amelde kötermek kerek degende ne yapmalı? Böyle, böyle nem yoq. Aytıp olmam, ne yapmaq. Ebet, bilseydim, bunıñ cevabın ortağa qoyar edim. Misal olaraq, mına, aqlıñızdamı, keçenleri OONda böyle videokonferentsiya ötkerilgen edi. Rusiye anda, işte, özleriniñ bu ihanetçilerini Qırımdan celp etti. Körgendirsiñiz siz bunı, bu meseleni, çünki büyük böyle dava oldı. Anda, demek, Qırımdan bu kollaborantlar çıqışta bulunıp, ayttılar, Qırımda er şey güzel ve ilâhre. Belki de, bizge daa faalce olıp, anda siyasiy mabuslerniñ qorantalarını celp etmege, olarnı bu kibi meydanlarğa çıqartmağa, yapılğan bu ve aytılğan yalanlarğa qarşı çıqmağa kerektir. Diasporada. Bu, bu işlerni tek diasporanen becermek mümkün, belkim de, belkim onıñ, ebet, faydası olur, zararı olmaz. Men, men de onı sayam, belkim de. Çünki bizde Bütündünya qırımtatarlar kongressi bar, e, ve çeşit türlü memleketlerde qırımtatar temsilcileri mevcut. Ve olar onda sadece onlarca degil, misal olaraq Türkiyede millionlarca bar, diger memleketlerde daa yüzlerce bizim temsilcilerimiz bar. Belki olarnen daa çoq faaliyet yürsetmeli, belki de yürsetile, men sorayım sizden, yürsetilemi dep. Bizim taraftan da, bilesizmi, mına Meclis taraftan, Kongre taraftan böyle bir keskince neler çıqmaq kerek, zayavleniyalar çıqmaq kerek. Keskince, añlaysızmı? Biz er zaman bekleymiz, ümüt etemiz, amma özümüzniñ keskin bir sözümizni ortağa qoymaymız, aytmaymız. Ne içün? Añlap olmayım. Siz ne aytar ediñiz? Men ne aytar edim? Men bu prezidentke der edim, mına 5 yıl biz senden evel bekledik, endi bir yıl keçti, daa bir şey duymaymız. Bu ne olacaq? Ya siz qırımtatar halqına baqacaqsız, Qırım içün dava eteceksiz, biz duyğaymız, ya da deyceksiz, yoq, biz başqa türlü tüşüneyik de, kimnen çalışmağa, ya nasıl vetanımıznı boşatmağa bu işğallardan. Başqa çaremiz yoq. Ya aytsın, ya da ya da ya da bu havağa tırışsın. Bu nedir? Bizim 6 yıldan beri bala çalamız, olar tübüne rus propagandası tübüne öseler. Olarnıñ fikirin, miylerin bozalar. Olarnıñ tillerin bozalar. O bir-eki kontsert köstereler, o köz boya halqımıznıñ alı bek yaramay. Men körem, nasıl torunlarım tilni bilmeyler. Qomşularnıñ balalarını körem, til unutıla til. Milletçilik unutıla. Milletçilikte yasaq yapqan soñ Qırımda qırımtatarlar bayrağın kötermege saqınalar. O, mına, meselâ, 18 mayısta bir-eki fragmentler kösterdiler. O nedir o bizim halqım içün? Mına, bile bir qırmısqa kibi bir şey. Bizim halqımız 18 mayısta bütün halq ayaqqa tura edi. O millet olğanı duyula edi. Amma Biz şimdi halqmız şaraitler de dep öyledir. çıqa edik. Bugün nedir? Bu bir-eki neli, o biz onı oña razı olmaq degilmiz. Ebet, men halqnı añlayım, cemaat istey, amma işğallar bermey olarğa ayaqqa turmağa. Amma isteyler olar ayaqqa turmağa, amma çareleri yoq. Onıñ içün mında bizler tebermek kerekmiz Ukrainanı, başqa devletlerni toqtamağaylar, tezce tırışqaylar Vetanımıznı boşatmağa. Amma atta koronavirus pandemiyasına baqmadan bile bu sene, çünki men bilem ve biz siz bilesiz, qıtada er vaqıt böyle tedbirler ötkerile edi, dey Riza ağa. Ve bu sene de koronavirus olğanına baqmadan bile böyle Zoom şekilinde böyle bir miting ötkerdiñiz ve mence semereli keçti. Siz öyle tüşünmeysizmi? Yoq, tüşünem. Biz, bilesiñ, biz beceregenimizni beceredirmiz. Ebet, kritika yapmaq mümkün, amma bayağı işler yapıla. Bayağı işler yapıla. Qolumızğa kelgen işlerni yapamız. Amma siz ortağa sualni qoydıñız, mına biz ekimiz muzakere etemiz, Qırım unutıla. Ne içün unutıla Qırım? Ne içün? Biz Qırımnı unutmamaq içün daa bir yañı areketler yapmaq kerekmiz, tüşünmek kerekmiz. Başqa türlü bir çaremiz yoq. Keliñiz, Qırımnı bağlayıq şimdi. Abdureşit ağa Cepparov biz ile canlı yayında şimdi. Ondan da belki bu sualni sorayıq, belki onıñ cevabı bardır. Abdureşit ağa, selâm aleykum. Merabañız. İşte, bugün bizim böyle esas meselelerimizden biri, Qırım informatsion kün tertibinde barmı, yoqmı, yoq olamı, yoq olmaymı ve yoq olmaması içün ne yapmalımız degen bu bu sualni şimdi seslendirdik biz. Siziñ tüşünceñizge köre, ne yapılmalı Qırım unutılmamasın dep? Çünki siz köresiz, qıtada Donbass meselesi laf etile, e, anda çezilme meselelerini laf eteler, lâkin Qırım boyunca, ne yazıq ki, sadece bir qaç ve bu temsiliy organ tarafından Qırım meselesi seslendirile ve daa bir qaç ayrı siyasetçilerden. Siz bunı is etesizmi ve ne yapmalı sizce? Ebet, onda evde bir 5 insanımız var. Olardan başqa daa bir-eki cemaat teşkilâtları Qırım meselesini kötere, amma devlet kerek kibi işlemey. Devletniñ bir aftalıq bile planı yoq körüle bu meselede. Endi devlet olğan soñ, özü ifaq devlet degil, ana Estoniya bilmem bir şey olğan kibi, balaban devlet o, amma onıñ strategiyasımı, planımı bir şey yoq, biz onı duymayıq. Men aqılımda tap özüm küçük ekenimde, 69 senesi Damanskiy degen konflikt olğan edi Kitaydan SSRniñ arasında. O özen, Ussuri özeniniñ içinde ada bar, uzun bir dar ada, 14 gektar toprağı bar edi orada. Bütün Sovet ükümeti 300 millionlıq devlet duvuldadı. Sekiz yaşında baladan başlap qartaca bildi mına dava bar eken ükümetniñ bir köşesinde. Bunda Ukrainanıñ tutıp aldılar bir tay toprağını. Anaverde daa bir eki bölgesini tutıp aldılar. Kiyevge barsañ, asıl dava olğan devletke oqşamay. Episi özü keyfinde, amma bu devlette cenk varmı, yoqmı daa belli degil. Aqlıñızda olsa, fevralniñ 27, 28-inde Türkiyeniñ 35 askerini öldürgen ediler. O zaman bir şu gecesi meclis toplap Tayyip Erdoğan alğan ediler qarar, demek mına obyavleniye voynı, çrezvıçaynoye polojenye daa bilmem bir şey. Ukrainanıñ on beşmi, on altımı biñ adamı öldi beş yıl, altı yılnıñ içinde, daa o qadar da artqaçından yaralandı, ne qadar ğayıplar bar, amma Ukraina daa bilmey, cenk varmı, yoqmı, ne oyu, ne kitivi daa haberi de yoq, nesi de yoq. Onıñ içün Ukraina öyle bir doğrusı aytsaq, Ebet, uzuna barsaq, özümizni serbest bol duyayıq, amma o devletniñ, endi biz ukrain dep millet qoşmayıq, devletniñ printsipleri yoq. Onıñ içün şimdi Qırım, Qırıma qaytsaq, ayda bir on-on beş adam ya Meclis etrafındakileri, ya bir cemaatçılar, ondan devlet qaytarılmaz, em de bu Ukraina bütünligi kene de olmaz, devlet özü çalışmağance. Amma devlet çalışacağına daa şübeliyim, çünki sayladılar, Ne sayladılar daa özleri añlamay kim saylağanlarını, ya bu öyle. Onıñ içün siyaseti Ukrainanıñ bir temelli bir yolu, planı yoq, bunı demek isteyim de. Eger de böyle yapmasa, daa Ukrainanıñ bu degil de daa nice ocağı bar da, o tarafta madyarları bar onıñ, onıñ rusınleri bar, Alla bilir daa ne olacaq. Onıñ içün soñ bu cemhuriyet meselesi, olar mına şimdi eşittim, bir mesele ortalıqta laf yürgüzeler, Pravitelstvo v izgnaniy degen şey. Bilmeyim, o lafmı, boş lafmı, ya olacaq şeymi? Ya na pravitelstvo, ya bizi esaba alaylarmı, alamaylarmı bizim milletimizni? Bu, bunda bu topraq saibi kim? Bu topraq, bizim topraq saibi bu işe kirişilmegence nas pravitelstvo saylamasınlar, o olacaq şey degil o. Çünki biz şimdi Ukraina bunıñ tübünden çıqsaq, mına bu zulum qonşunıñ, soñunda ğaliba bizim davamız Ukrainadan olacaq. Çünki Yani bu bu imkânsız şarttan. siziñ tüşünceñizge köre? Ebet, ebet. Ya muhtariyet meselesi, qırımtatar milliy muhtariyet meselesine nasıl baqasız? Çezilecekmi, çezilmeycekmi, işanmaq kerekmi, kerekmeymi? İşanç meselesi, milliy territorial muhtariyet, öylemi? E, e, qırımtatar territorial muhtariyet. E, o, eger milliy milliy muhtariyet meselesiniñ lafı olsa, ebet, men belesem, çoqusı özümizden de bağlı. Özümizden de bağlı, nasıl bütün ileri, bundan ögte meseleleri kimse bize çezmedi de, özümiz tırışıp, özümiz soñuna bir çaresince yapqan, çezgenimiz kibi, ğaliba da bu mesele gene özümizde qalacaq. Amma Ukraina işanı degil de, endi çet el memleketlerde olara güvenip, olardan barabar işlep. Çünki olar tesiri olmasa Ukrainaya, Ukraina yapacaq şey degiller. Eger yapacaq şey olsa edi, altı yılnıñ içinde ille bir şeyler çıqarırdı, yapardı, ilân eterdi. Amma daa altı yıl keçti, mına altı yarım olıp yatı, Ukraina bizni aslı esaba almay, hoş tek kimerler bir yere kitse yanına alaylar, ya da 18 mayıs olsa bir şey işandırıylar, böyle bir şey bizi aldatmaq içün, baştaki de öyle edi, amma ondan yani bir şey yılışmay. Ya mına siz ayttıñız ki, çetel memleketler böyle basqı yapmalı bu meseleni çezmek içün. Angi memleketler siziñ tüşünceñizge köre tesir ete bile Ukraina ükümetine? Endi dünyada bir talay bir dünya siyasetine tesir etken memleketler bar, olar endi belli. Bu Avropa memleketleri olsun ya Amerika olsun, küçlü bir tikaran bir nizam, ihtizam bir bilgen bir devletler bar. Endi men demeyim ki, Afrikanıñ Mozambik ya bilmem bir şeyleri, ya ana onda Afganistan ya Mongoliya. Bar ebet dünyada bir belli memleketler, qaysı bütün işte dünyaya ya milliy dünya siyasetine bir atalıq etken soyları, tikaran bir yolbaşı etken soyları. Olar Bilir, çünki ekonomika olarnıñ qolunda, bütün şey olarnıñ qolunda, onıñ içün olar etse ete bilirler. Ya mına şunı soracaq edim da, Qırımdan mına siz çoq vatandaşlarımıznen körüşesiz, laf etesiz, işte tedbirler olıp keçe, barasız, dualar ve ilâhre, bir milletimizniñ nasıl toplaşqanın bilemiz de. Ve nasıl baqalar mındaki yapılğan areketlerge, Zelenskıynıñ faaliyetine, Zelenskıynıñ siyasetine, Umumen alğanda, Ukraina siyaseti alıp barğan faaliyetke nasıl baqa vatandaşlarımız şimdi Qırımda? Endi bundaki millet da bir şey añlap olamay bu ne olğanlarını. Başta bir kimse añlap olamay, nasıl oldı bu insan saylandı. Nasıl oldı bu insan saylandı? Aydı saylandı yahşı, kim bilir, bir kim bir ümüt etmek mümkündür, belki bir şans vardır. Bir yıldan çoq keçti, biz daa duymayıq onda bir mına saña bir cumhurbaşqanı olğanını da, bir siyaset daa yolunı, şeyini de añlamayıq ne olğanını. O bir, soñ bilmeyim endi, men belki tekaran bir, nasıl deyim size, na bıtovom urovne deyler de, bir eskilerden bir babalarımıznıñ bir sözü vardı, tekaran bir añlaşılmağan bir insan olsa, ya artist o derdiler. Onıñ içün bilmeyim, ğaliba o daa özüni devlet başı dep duymay. Sağ oluñız, Abdureşit ağa, biz ile bağlanğanıñız içün. Eyliklerde körüşkence ve siziñ de Oraza bayramıñız hayırlı olsun cümlemizge. Sağ oluñız. Sağ oluñız. Abdureşit Cepparov, aq qorçalayıcı, biz ile canlı bağda edi. İşte, Riza ağa, eşittiñiz, Qırımda keyfler demek böyle eken. Ve bu, siz laf etmege başlañız, başladıñız da bu meseleni, men devam ettirmege isteyim, bu pravitelstvo v ekzile degen meseleni. Keliñ, sonı biraz laf eteyik, çünki bu mesele aslında altı yıldan berli bazı yerlerde böyle seslendirile, ekspertler bir şeyler ayta, bazı siyasetçiler, amma Meclis er vaqıt bu bu aqqında ayta edi. Zaten Qırım aqqında ve Qırımnen bağlı meselelerni er vaqıt Meclis aqqında olarnıñ nutqından biz eşitemiz. Ve tünevin biz bu sualni, demek, Gonçaruknıñ, Sabıq premyer-ministr, baş nazir Gonçaruknıñ sabıq mesleatçısı Svetlana Zalişçuktan sordıq ve o böyle cevap berdi. Keliñiz diñleyik. Що стосується уряду в екзилі, я особисто підтримую цю думку. Повторюся, вона співпадає з головним принципом, з моєї точки зору, який повинен діяти від, від, відносно Криму. Це проактивність, це постійна увага, це рішення, це задіяння міжнародних майданчиків, політичних, судових, експертних, соціально-мережевих і так далі. Тому однозначно вважаю, що так, і хотілося б, щоб президент Зеленський більше приділяв цьому увагу. Я вважаю особисто, це має бути Київ, однозначно, де ухвалюються всі рішення. Прем'єр в екзилі повинен постійно заходити до президента, до прем'єра, до Кримської прокуратури, до прокуратури, де багато збираються, документуються злочини проти людяності, військових злочинів і так далі. Вважаю, що вони повинні бути тут і багато де за кордоном. Siz nasıl baqasız bu meselege, sürgünlikte Qırım ükümeti teşkil etilmelimi? Bu aşağı aqılıma tüşti, 90 seneleri milliy areketimiz küreş etkende avtonomiya berilsin dep, bizge avtonomiya berdiler. Avtonomiya yaptılar, canlandırıldılar, oldı avtonomiya. Biz qayda olduq? Biz olduq, a o za zaborom degen kibi duvarnıñ o tarafına qaldıq. Qora altında. E, qora art, ebir tarafına qaldıq. Şey, bu pravitelstvo v izgnaniyi, oña da nasıl pravitelstvo, kimniñ pravitelstvosı? Bugünki avtonomnıy etot Respublika Krım ya da Respublika Krım adı, onıñ pravitelstvosı mında, Mogilöv mında. Ana, çıqsın Mogilöv, otursın nege, başlasın çalışmağa, pravitelstvo v izgnaniyi adın qoysınlar. Ya olar çalışmadılar? Pravitelstvo Avtonomnıy Respubliki Krım evelki olğan, olar çalışıp olmay. Olar kösterdiler. Olar özlerini qorçalap olmadılar. Olar Ukrainağa milletçilik duydurıp, qoşul tutmağa Ukrainanı becermediler. Olar separatist, bütün özleri separatist oldılar. Şi, mında pravitelstvo böyle yapsa, o aynı o yolnen ketecek. Aynı. Bu işni başlamaq içün başta kerek çezmege zakonodatelno Qırımtatar Milliy Cumhuriyeti muhtariyeti berilmek kerek, çıqmaq kerek. O zaman pravitelstvo v izgnaniyi yapqanda buña bağlı Bu qırımtatar milliy avtonomiyasına bağlı ne yapmaq kerek pravitelstvo v izgnaniyi. Yani onda ayrı kvotalar olacaq qırımtatarlar. Kvotalar mutlaqa anda da yazılı olmaq kerek, eñ azı bir 30% qırımtatarlar olmaq kerek. O bet birden o tolıp olmaz 30%, biz o qadar adam tapıp olmamız belkim. Amma yazılı olmaq kerek 30% Bizim qırımtatarlar. O zaman bunı qurmaq mümkün, tırışmaq mümkün, çalışmaq mümkün. O zaman, men ayttım da, kadrlar, Qırımdan adamlar kelirler. Bu, bu işlerge iştirak eteler. Bizim bayağı oquğan adamlarımız bar anda. Amma seçimler de olmaq kerekti, e, ğaliba? A? Seçimler olmaq kerek. Seçimlerni, bilesizmi, mümkün az bir şey, bu qarar alınğanda bir, ne, ne, ne deyler, primeçaniye deylermi, ili osoboye usloviye, Şaraitlerge esasen. Şaraitlerge, ebet. Bu işğallar çıqarılmağancez mümkün böyle-böyle başlamaq, yapmağa, qurmağa. Neler işğallarnı çıqarğan kibi, bu pravitelstvo v izgnaniye kireler Qırımğa, başlaylar birinci künden saylavlar azırlamağa ve saylavlar keçirmege. Ana böyle men yolnı körem, o zaman bu bir canlı bir şey. Amma böyle şey yapılsalar, ya men, men bilesizmi, şeerlenmem yarın bunıñ başına Mogilöv oturmasa kelip. O da, o da dan, bilesizmi, bir onı kritika da men degen yapmadı, general oturıp mında dan politikağa kirişmege tırışa. Onıñ içün bu olardan fayda olmaz, dep sayam. Şunı soramağa isteyim, avtonomiya meselesi ayttıñız da, muhtariyet meselesini, ve bu çoq müim meseleler sırasında, biz onı endi tek soñki altı yıldan berli degil, Ukraina mustaqilligini ilân ettikten berli talap etemiz ve isteymiz bu meseleniñ çezilmesini. Ve tünevin, demek, bizim studiyamızda Sluga narodu firqasından millet vekili Vasıl Mokan bulunğan edi ve biz oña muhtariyet meselesini seslendirdik, sordıq, yapacaqlarmı, tüşünelermi, ne tüşüneler dep. Ve o böyle cevap berdi, onı diñleyik. Внесення змін до Конституції, які можуть дати правові інструменти по деокупації Криму, по міжнародних судах, по відновленню історичної справедливості. Це внесення змін до Конституції стосовно національно-територіальної автономії. І я думаю, що в цьому напрямку також треба рухатись. Це вже все-таки спільна робота президента і Верховної Ради. Чому спільна робота? Тому що я є прихильником, наприклад, коли такі речі досить такі серйозні і доленосні для нашої держави, все-таки мали би ініціюватися з боку глави держави. Як вона тільки з'явиться у парламенті, я впевнений в тому, що 226 голосів вона назбирає точно. А далі ще питання активної адвокаційної кампанії, тому що 300 голосів завжди у парламенті збирати складно. Хоча я вважаю, що тут мали би об'єднатися всі проукраїнські і державні сили. Tutacağını aytsa, öylemi? E, onıñ aytqanına köre, demek, prezident eger kirsetse bu qanun leyhasını Yuqarı Şurağa, demek, Sluga narodunıñ 226 sesi, oyı, büyük ihtimal, olur. Faqat Anayasasğa deñiştirmelerni kirsetmek içün, siz bilesiz, 300 rey kerek. Ve bunıñ içün diger firqalar da qoşulmalı. Siziñ tüşünceñizge köre, muhtariyet meselesi içün diger firqalar da qoşulırmı? Qoşulırlar. Men işançım bar, Yevropeyskiy solidarnost qoşulır, Golos qoşulır, mutlaqa bu eksi ve bazı nefraktsionnıy olar da qoşulırlar. Tek a bu Medvedçuknıñ partiyası qoşulmaz, o qoşulmaz, o belli. O çünki o. Ya Batkivşçina? Batkivşçina da, o da qoşulmaq mümkün. 100% olmasa da, men bilesem, olar da qoşulurlar, çünki olar şey, qoşulmasalar, çetke qalacaqlar. Bu, bunı qarar, eger bunı deñişmelerni qarar çıqarsalar, bu bir progressiv adım olacaq Ukrainada. O, o progressiv adımnı bütün dünya körecek, duyacaq. Soñ, eger oña qarşı çıqqanlar, o, bütün bu dünyağa yapılğan demokratikke qarşı olğanlarını bildirecekler de. Onıñ içün Batkivşçinada, men bilesem, olar da tartılırlar, çoqluq kirer bu. Amma mına Vasil Mokin, Mokannı diñlediñiz de, onıñ aytqanına köre, demek, e, biz reylerni taparmız, işte, birleşermiz, lâkin bu qanun leyhasını prezident kirsetmek kerek. Ki siz bilesiz, Anayasa gruppası çalışqan edi keçen kadentsiyada, özüniñ hulâsasını atta çıqarğan edi. Ve şimdi bu iş gruppasını kene tizdi, demek, Zelenskıy, anda bu meseleler de çezilecek. Yani şimdi er şey Zelenskıynıñ istegine bağlımı ya da nege bağlı? Eger o iş gruppasını tüzse, mına bir ukaz, bir qarar çıqqan soñ, iş gruppası, men belesem, birinci toplaşuvına bu çalıştırma, çalıştıq bu deñişmelerni, Anayasağa deñişmelerni qoymağa, o azır dokument. Onı almaq kerekmiz de, prezidentke bu iş gruppasınıñ adından aman-aman o künne berilmek kerek de, soñ bir oña muracaat etkemiz, prezident, siz eger bunı çıqarıp, siziñ adıñızdan çıqsa, çoq güzel olur edi dep, böyle yapmaq kerekmiz. Onıñ içine şey nasıl statya, nasıl yazı, onı şey baqılması vazgeçmek kerek, çünki eki, eki, üç yıl çalıştıq bu konstitutsionıy raboçiy, konstitutsionıy raboçiy gruppada po konstitutsiya. Endi olar bayağı adamlar anda professorlar, akademikler de oldı. Bizler de iştirak ettik. Komissiya çalıştı. Onı çıqarmaq kerekti. Birinci olar reyge çıqarıp, razılıq berip, soñ, ebet, anda çalışmalar kerek, qaysı bir neleri doğurtmalar olacaqtır, onsuz olmaz, ve qarar mıtlaqı keçmek kerek. Eger bunı keçirmese, Ukraina tez zamanda, Ukrainanıñ, bilesizmi, yüzü qalmacaq. Zelenskıynıñ yüzü qalmaycaq. Oña, meselâ, men özüm oña işanç bergen edim, o olğanda. Ebet, başta Poroşenkoğa men söz bergen edim, çünki bizim aramızğa öyle qarar kelgen edi, çıqarğan edik. Oña, amma soñğı nege, ebet, men deputat nelerine, ebet, Golosqa bergen edim sesimi. Amma Poroşenkodan men vazgeçken edim, çünki 5 yıl içinde o bu qanunnı çıqarmadı. O da ayta edi, 300 ses tapamam, 300 tapamam, bu, ya çıqar da bir kün ola, çıqar, tapmasın, çıqmasın, biz, biz köreyik, kim bizge qol uzata, ya kim bizge qarşı, bir köreyik de, biz olarnı duymaymız. Biz inanamız, işanamız, ya kimge işanamız, ya kimge işanmaymız, belli olmaq kerek. Onıñ içün qorqmazdan böyle iş gruppası yapmaq kerek, prezidentke bermek kerek, Zelenskiy çıqarmaq kerek onı ve baqmaq kerekmiz poimennıy golosovaniye, kimler qarşı. Eger bek çoq qarşılıq çıqsa, oña köre milliy areket, Meclis çalışmaq kerek, Amerika, Avropa ükümetlerinen añlatmaq kerek, ne olğanı bu ükümette. Yani Abdurişt ağa da ayttı, işte, çetel devletler tesir etse, belki Ukraina ükümeti bu qararnı alır. Siz bunen razısız? Mutlaqa. Ebet, olar, arsa, er şey olarnıñ qollarına, çet devletlerniñ, er şey asla Amerikanıñ qoluna. Onı biz añlaymız. Onıñ içün bizim işlerimiz öyle bir kelmek kerek, kelip tayanğay o ükümetlerge de, o ükümetler körgeyler, biz milliy areket, milliy meclis böyle qarar aldı, amma keçip olmay degende, o ükümetler, o demokratiya partiyalar qoşulmaq kerekler, bizni qorçalamaq. Siziñce ne keder ete? Mına qaç endi prezident kelip keçti Ukraina istiqlâli ilân etilgeninden soñra ve er birisi bizlerge çeşit türlü vadeler berdi. Vade etken angi bir prezident siziñ tüşünceñizge köre bu vadelerniñ olsun 5 fayızını bile yerine ketirdi? Bir Kuçma bizni az bir şey bir oplatıp bir sovet qurğan edi. Bir yılda bir kere mi, eki kere mi, bir qaç kere körüşüvler yaptı. Onen bizge işanç oldu. Amma o da olmadı. Bek işanç qoydıq Yuşçenkoğa. Onen yürdik ağa-qardaş kibi quçaqlaşıp, degen kibi. Amma birinci toplaşuvda ayttı, Otkajites ot svoyey natsionalnoy deklaratsii, dedi. Öyle şey olamı? O zaman biz ondan duydıq, o bizge avtonomiya bermeycek. Böyle baqsañ, kimsadan biz bir ne körmedik. Eger. 25 yıl içine mına 30 yıl olacaq. 30, 30 yıl bazı. 30 yıl olacaq yaqında. Biz ne körmeymiz? Bu nedir? Bu Ukrainamız. Ne içün bu halqı körmeyler? Bizim tamır halqı, olar arasına yaşağan, Vetanımıznı, toprağımıznı berdik nege? Ukrainağa. Razı oldıq olarnen beraber yaşamağa. Biz qarşılıq yapmadıq, toprağımız çıqsın, ayrı yaşayıq demedik. Biz dedik, Ukrainağa kireyik, Ukrainanen yaşayıq. Öyle de ümüt etip yaşadıq, amma bizge bir yol açmaylar. Ne içün öyle? Tüşünsinler, halq, halq, Ukraina halqı bilmek kerek. Amma o nasıl bilecek? Ne zaman Radada reyge qoyulacaq bu qanunlar, nasıl rey keçecek, oña köre belli olacaqtır. Ya mına böyle sualim bar. Çünki siz bilesiz, çoqusı yerlerde kene bu stereotipler yüre de, aytalar, işte, bu qırımtatarlar Türkiyege istey ketmege, ayırılmağa isteyler. Soñra aytalar ki, Ukraina unitar bir devlet, şimdi qırımtatarlarğa bersek, rusinlerge de bermek kerekmiz, yani ya da bu Rusiye mında destabilizatsiya etmege tırışqan diger, işte, milliy azğınlıqlarğa, azlıqlarğa bermek kerekmiz ve ilâhre. Buna ne aytar ediñiz? Ne aytayım buña, ebet, böyle, böyle sözler keçti, böyle, böyle zaman, zamanda yaşaymız. Ne aytıp olayım oña? Ebet, çoq şeylerni begenmeyim. Men, meselâ, unitar ükümeti degende, Pek sevsinmeyim oña. Ne içün unitar deyler? Ukraina içine o qadar milletler yaşaylar. Ne kerek unitarnıy dep olarnı bölmege? Ne kerek? Soñ bizler de musulman halqımız, halqmız, o ukrainace bir halq, ekinci halqmız. Biz, biz, o bizge de bir kelişmegen laftır. Ne içün unitar? Ya biz ne? Ya bizim dinimiz, adetlerimiz endi vazgeçmek kerekmiz? Öyle onı ben begenmeyim. Biz o sözlerge bek qarşılıqnen çıqmadıq, amma yürekte, yüregimiz qırıldı. Menim, meselâ, yüregim qırıq böyle unitar degende, işitkende. Amma bilesiz, bu çeşit türlü problemler sırasında, olarnı biz siznen muzakere ettik, kene de böyle Müsbet haberler de bar, Allağa şükür. Siz bilesiz, keçenleri Ukraina Tış işleri naziriniñ muavini olaraq qırımtatarı tayin etildi. Emine Ceppar aqqında söz yürsetem. Birinci muavin olaraq tayin etildi ve tünevin Dmitriy Kuleba da bu mesele esasında özüniñ fikirlerini bildirdi, ne içün aynen onı tayin etmege qarar bergen. Keliñiz diñleyik. Emine чудово розуміється на питаннях, скажімо, м'якої сили, тобто публічної дипломатії, а вона дуже важлива в сучасному світі. І, безумовно, кримська тема. Да. Я цілеспрямовано шукав людину в МЗС, у якої серце болить за Крим. Тому що якщо такої людини немає, то тоді рух всередині буде дуже, дуже важко генерувати. Нам потрібно вивести цю боротьбу на якісно новий рівень. Bu müsbet bir qarardı. Ne degenim? Pozitivnıy, müsbet. Ebet pozitiv, ebet pozitiv. O, ne anda işke alğanları, ebet pozitiv. Men bellesem, er bir bakanlıqta bizim halqımızdan körümli, bilgili adamlarnı almaq kerekler. Bazıları bek de becerip olmasalar başından, olarnı alıp, yaqınlaştırıp, ögretmek kerekler. Olar alışqaylar ükümet içinde çalışmağa da, kelecegine bizim özümiz muhtariyetimiz olğanda, anda bu kadrlar kerek olacaq. Qırımtatarlarnıñ ükümette bulunması ve temsiliy şekilde anda bulunması bizge nasıl fayda bere sizce? Bu bugünki Ukrainada? Ebet. Ebet, bek, yoq, güzel, güzel, men güzel qarar berem. Mına, meselâ, Emine Cappar, o, körümli bir qızımız, bilgisi çoq, çalışmaları bar. Şey, bu yañı işte de, ministerstvoda da çalışır. O, soñ, mına, meselâ, bizim. Özümizniñ ükümetimiz olğanda, mana bizim azır olur ministr inostrannıh del qırımtatar olıp çıqar, çıqmaq mümkün. Onıñ içün almaq kerekler. Ebet, yazıq ki, mına altı yıldan beri o qadar bizim halqımızdan bir qaç adam alıp, soñ ükümet deñişken soñ olarnı işsiz qaldırıp, bu doğru politika degil. Bilesiñ, men sovet ükümet zamanına çoq çalıştım, ebet, bakanlıqta da çalışqan edim. Bizge bir preyemstvennost degen şey bar edi. Er zaman bir preyemstvennost, basamaq, basamaq, basamaq kötereler adamlarnı, kadrlarnı, öyle bir tezden bir netip bilmegen adamnı bakanlıqqa qoymağa öyle şey yoq edi. Spetsialist ögretip, ögretip nete edi. O politikanı men belesem doğru politika edi. Biz, onıñ içün öyle politika olsa edi, Zelenskiyniñ komandasına kirmez edi. Çeşit adamlar o kelip otura bilmey. Ministr, amma naz ministr ne iş yapa, o haberi yoq. Başlay oqumağa spravıçniklerni. Çoq sağ oluñız, Riza ağa. Ne yazıq ki, men ne qadar istemesem de, bu yayınnı yekünlemek mecburiyetindem. Studiyamızğa kelgeniñiz içün büyükten-büyük teşekkürler. Riza Şevkiyev, Milliy Meclis azası studiyamıznıñ musafiri edi. Sayğılı arqadaşlar, sağ oluñız. Biz ise bu yayınımıznı, bu bölükni yekünlemek mecburiyetindemiz. Soñra bu ve diger meselelerni muzakere etmege devam etecekmiz. Ekranlarıñıznıñ başından ayırılmañız. Körüşkence.